Kuchukkuksani kotono je tongnai, Kwplaisani saklomo lenglama mannai, bo Subraino hai hwnwi sanai, "Nwng se ani yokkhola tei katithai, ani Kaitor, jeno ang kha berao." Bo nono khwio khiklainairokni yakni tei thwilam bok kotorni yakni phiyoknai. Bo nono bini bwkrang bai kobolwi tonnai, bini kangkhungni saklomo nwng kate thai mannai. Bini kok narwkmano nini kate blap tei kate thai. Horni krima swngcharno nwng kri glak, salni kobonjak chaklanobo kri glak. Mwnago himbrungnai bemuk hamyano tei dipor jorao sokomornai bemuknobo nwng kri glak. Nini phaising 100 klaiwi mano, nini yagra phaising 10,000 klaiwi mano, tamo khe nini mungsabo hamya wng glak. Nwng Subraino nini khorok bomthai khlai kha, kuchuk kuksano nini tongthai snam kha. Nini thani mungsa phano hamya sok phai glak, nini nok ganao mungsa phano bemuk hamya sok phai glak. Tamni hwnba bo bini suarirokno nini bagwi tholnai, nini thanglaisu khlaithanirogo nono mwrwkna bagwi. Nini yakung holongo khuya twi khe suarirokno romsanai nono yak bai. Nwng mangrung bai bij gwnang chibukni sakao kaphigwi thanganw, mangrung sikla bai chibukno yakung bai kadulanw. Subrai sao, "Bo ano hamjakmani bagwi ang bono mwthangnai. Ani mungno borom rwui sakhlaima bai ang bono hamyani kate rwnai." Bo ano ring khe ang khnanai, tei jwngjalo tongphuru ang bo bai tongnai. Ang bono phiyoknai tei borom rwnai. Ayuk kolok rwui ang bono kha kochom rwnai, ani mwthangmungno bono phunuknai.